Baik, di sini adalah emergency portable ventilator. Kita akan mencoba running. Di sini adalah lampu power, tombol power. Ya. Di sini ada 3 indikator, yaitu power, setting, dan running. Di sini juga ada 3 parameter yang bisa kita ubah, atur, yaitu inhale dan exhale ratio, breath per minute, dimana breath per minute ini adalah berapa kali bernapas dalam 1 menit. Kita coba atur ke 30. Dan di sini ada tidal volume, dimana tidal volume ini adalah jumlah volume yang akan dikeluarkan. Kita akan mencoba dengan pengaturan seperti ini. Baik, kita akan mencoba dengan aturan yang lainnya. Ya, volume yang full dengan dial yang full juga. Start. Ya, di situ dia mulai memompa yang dengan kencang. Itulah ventilator yang kami buat. Terima kasih. Oke.